Bugün NeoTiler'ın geliştiricisi olarak hem tüm özellikleri tanıtmak, aynı zamanda da nasıl kullanılır bundan bahsetmek istiyorum. Ama buna geçmeden önce NeoTiler nasıl çıktı? Kısaca buna değinmek istiyorum. Bir gün yine bilgisayarımı kullanırken ve uzun yıllar Windows kullanmış bir insan olarak da düşündüm ki pencereleri daha hızlı nasıl hizalayabiliriz? Daha kolay nasıl yönetebiliriz? İşte Windows'daki pencere tuşu ve sağa bastığım zaman o pencerenin sağa kayması, sağa ortalanması gibi özelliklerin Mac'te olmadığını ve olsa da çok kullanışlı olmadıklarını, yeterli olmadığını düşündüğüm için bu tarz bir projeye girişmek istedim. Aslında bazı insanlar bana işte Rectangle, Magnet gibi uygulamalardan bahsetti. Ancak ben bu projeye girene kadar bu tarz uygulamaların var olduğunu bile bilmiyordum. Siz de bu videoyu izliyorsanız bu tarz bir şeye alternatif arıyor olabilirsiniz ya da yeni bir şey denemek istiyor olabilirsiniz. Çünkü bu diğer benim rakiplerim çok uzun zamandır piyasadalar. Bayağı bir kitleye ulaşmış durumdalar. Ancak memnun olan olduğu gibi olmayan da vardır. Bu kısım beni ilgilendirmiyor. Ben kendi özgün projemi yapmak istedim. Kimseden de özellik gibi işte bir şeylere bakayım, ben de kopyalayayım falan gibi dertlerim olmadı açıkçası. Nerede kendi kullanabileceğim özellikler var, işime yarayacağını düşündüğüm şeyler var. Onlara ekledim. Fazla uzatmadan kısaca başlayalım. Şimdi ben Türkçe arayüzü kullanıyorum ama 11 dil desteği olduğunu da belirteyim. Burada menülerimiz var, içerikleri var. Genel ayarlar kısmında neler var? İşte başlangıçta açılması, menü çubuğunda ikonun gözükmesi, sürükle bırak, salla odaklan vesaire vesaire. Tüm özelliklere değineceğiz. İlk olarak sürükle bırak özelliğinden başlayalım. Chrome'u açtığımız zaman pencereyi buradan tuttuğumuzda bize direkt öneriler sunmaya başlıyor program. İşte tam ekran yapayım diyor. Sola sürükledim. İşte buraya koymak ister misin diyor. Mesela bıraktığım zaman buraya hizalıyor. Ortaya getirdim. Bu sefer sol orta yarıya hizaladı. Aşağı getirirsem de sol aşağı hizalıyor. Sürükle bırak özelliğimiz bu. Şimdi tam ekran yaptım. Salla odaklan nedir? Şimdi ekranda bir sürü programım var. Böyle. Salladım. Safari'yi ekranda tutmak istedim. Diğerlerini arkaya almak istedim. Safari'yi salladım. Diğerlerini hop alta aldı. Bunun güzel yanı sağ alt kısmı doldurmuyor. Programlar arkada ama bu şekilde almadığı için burası da dolmamış oluyor. Bu da bence güzel bir artı. Şimdi kapatalım. İmleç takibi nedir? Burada yazıyor zaten. Pencere snap olduğunda imleci otomatik olarak pencerenin ortasına taşır. Hemen deneyelim. Chrome'u açtım. Sağa attım. İmlecim hop buraya geldi. Sola attım. Sola geldi. Aşağı aldım. Aşağıda ortaya geldi. Hep ortalarda. Görev çubuğu DAC ön izlemeleri. Bu özelliği aslında Windows'tan aldım desem yeridir. Çünkü çok kullanışlı bir özellik olduğunu düşünüyordum. Neden Mac'te yok diyordum. Bu nedir? Hemen Chrome'un üzerine geldim. Chrome'da açık olan iki farklı pencerem olduğunu söylüyor bana. Birisi YouTube, diğerisi de blog. Ben blog'a basarsam blogu ekrana getirdi. Bir daha geldim. YouTube'a bastım. YouTube geldi. Pencereler arasında geçiş yapmak Mac'te çok zordu. Çünkü pencereye geldiğim zaman diğeri bir yerlerdeyse onu bulana kadar ona geçemiyordum. Bu da beni çok sinir ediyordu. Bu yüzden böyle bir şey eklemeyi uygun gördüm. Tekrar aşağı aldım. Aynı şekilde burada bekleme süresini de arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi bir saniye yaptık mesela. Daha geç sürede bu ön izlemeleri buraya geliyor. Daha kısa sürede kullanmak istiyorsanız da hemen geliyor. Mouse ile snap engelleme. Şimdi bu aslında bir geri dönüş üzerine eklediğimiz bir özellikti. Bir kullanıcı demişti ki ben pencereyi tuttum ama bir yere snap etmek istemiyorum. Sadece buraya koymak istiyorum. Ama orada da mesela program beni yakalıyor. Bıraktığım zaman snap ediyor. Nasıl engellerim? Şimdi burada shift tuşunu biz atamışız buraya. Buraya istediğiniz tuşları atayabilirsiniz. Zaten en büyük düşüncelerimden birisi de buydu. Programın özelleştirilebilir olması, kişiselleştirilebilir olması. Çünkü bir programı kullanıcı kendi fikirlerine, düşüncelerine göre bence kişiselleştirebilmesi lazım.
o şekilde bir bütünlük kurulabileceğini düşünüyorum. Uygulama geçişi bu aslında Mac'te olan bir şey ama maalesef çok kullanışlı değil. Neyden bahsediyorum? Command Tab. Bak şimdi. Safari'ye geçtim ama Safari ekrana gelmedi. Anti-Gravity'ye geçtim ama gelmedi. Bizde bu program nasıl çalışıyor? Yani bu özellik nasıl çalışıyor? Shift Tab yaptım. Anti-Gravity'ye geçtim. Anti-Gravity ekrana geldi. Chrome'a geçtim. Chrome ekrana geldi. Yani ben bir şey arasında geçiş yapıyorsam onun ekrana gelmesini istiyorumdu zaten. Ekrana gelmesini istemiyorsam neden geçiş yapayım? Klavye kilidi, bunu da son güncellemede eklemiştim. Temizlik yaparken kullanabileceğiniz bir şey. Tabii bu kısa yolların hepsi özelleştirilebiliyor. İstediğiniz gibi özellikler, kısa yollar atayabilirsiniz. Bastım, klavye kilitlendi dedi. Herhangi bir tuşa bastığınızda klavye size sorun çıkartmadan klavyenizi temizleyebilirsiniz. Aynı tuşa geri basarak ya da buradan basarak kapatabilirsiniz. Snap yönetiminde kısa yollar ile kullanabileceğimiz sol yarı, sağ yarı, alt üst, çeyrek, maksimum, ortalama. Aynı şekilde buraya kendi alanımızı da ekleyebiliyoruz. Bence en büyük artılarımızdan birisi bu oldu. Snap alanı ekle diyorum ve böyle bir ekran geliyor. Şuraya ekleyelim. Şu boyutta bir tane olmasını istiyorum. Geldi ve dedi ki işte isim ver. Sol üst dedim. Kısa yol olarak da evet, burada da bir özelliği, bir uyarıyı gördük. Bu kısa yol zaten bir yerde kullanılıyormuş. Bize başka bir şey atamamızı istedi. Şu şekilde T diyelim, bir kısa yol atalım. Option, Command, T. Kaydet dedim. Hemen buraya geldi zaten. Buradan tekrar kısa yolunu ayarlayabiliriz. Chrome'da test edelim. Şöyle bir büyütelim. Kısa yollarıma basıyorum. Direkt ayarladığım konumda snap ediliyor. Şimdi bu kaydettiğimiz özel alanlar bir yere daha geliyor. Onu da diğer menülerde göstereyim arkadaşlar. Buradan fareyle snap yaparken kullandığımız ayarlar. Şunu demek istiyorum. Pencereyi kaydırırken hangi konuma geldiğinde snap yapayım mı diye bize tavsiye vermesini, şu çizgilerin çıkmasından bahsediyorum arkadaşlar. Bunu daha kenara çekersek, şimdi burada mesela az önce çıkıyordu. Şimdi artık daha kenarda çıkmaya başlıyor. Tekrar bırakalım. Geri alalım. Diğer bölgeler için de aynı şekilde sağ bölge, üst bölge, alt bölge. Bunları azaltıp arttırabiliriz. Şimdi burada ekstra bir ayarımız var. Açarsak mor bölgeler geldi zaten gördüğünüz gibi. Köşe özelleştirmesi. Yani sağ üst köşeye, sağ alt köşeye, sol alt köşeye snap yaparken kullanacağımız öneri bölgesinin büyüklüğünü ayarlıyoruz arkadaşlar buradan. Bunları ne kadar büyütürsek o kadar geniş bir alanda sistem bize öneride bulunuyor. Snap edeyim mi? Etmek ister misin? Kullanmak isterseniz güzel bir özellik olduğunu düşünüyorum. En kullanışlı olduğunu düşündüğüm diğer özelliklerden bir tanesi. Yani biraz fantastik bir özellik ama çok eğlenceli olabilecek bir özellik. Burada ben çok fazla mouse kullanıyorum ya da trackpad kullanıyorum ama klavye kısa yollarıyla çok fazla uğraşmak istemiyorum diyen insanlar için yapılmış, tasarlanmış bir özellik. Burada ne var? Aktivasyon tuşumuz, atayabileceğimiz tuşlar. Ben klavyeye hiç dokunmak istemiyorum diyen arkadaşlar için de farenin orta tekerleğini kullanabilirsiniz. Ben Option tuşunu atamışım. Algılama hassasiyeti de bir ayarımız var. Bunu 50 ile 95 arasında yapabiliyoruz. Burada hareketlerimiz var. Bir tane ekleyelim. Şöyle bir şey çizdim. Mesela ben buraya trackpad ya da mouse herhangi birini kullanabilirsiniz. Fark etmez. Burada demek istediğim Mac mini cihazlarda da kullanabilirsiniz. iMac cihazlarda da kullanabilirsiniz. Trackpad'i olan MacBook'larda da kullanabilirsiniz. Şimdi burada parmak sayısı var. Yani ben bu hareketi kaç parmakla çizmek istiyorum ekrana? 3, 4, 1. İleri dedim. Buna mesela Launchpad diyelim. Buradan ne yapmak istiyorum? Ben dedim ki bu hareketi çizersem bana Launchpad'i aç. Kaydet dedim. Doğruluk oranını tutturabilirsek Launchpad'imiz açılacak. Option tuşuna basıyorum yani kilit anahtarıma. Evet. Biraz daha azaltabiliriz hassasiyeti.
Hassasiyeti azaltırsak daha kısa sürede direkt açılıyor zaten. Açıldığı zaman da şuradaki şeyler bildirim geliyor. Şu şekilde mesela. Mesela bana dedi ki işte sen şu anda bunu çizdin ve ben bunu sağa yaslaymış. Evet. Ama bizim kendi penceremiz olduğu için Neotaylar'ın ben bunun atanmasını kapatmıştım. Bunun üzerine test edelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı yandı ve pencereyi sağ tarafa snap etti. Diğer bir kısma geçelim. İstisnalar. Neymiş? Bu uygulamaların pencereleri snap işleminden etkilenmez. Sağ üstteki butondan istediğimiz kadar pencereyi ekleyebiliriz. Örneğin biz buraya Chrome ekleyelim. Şimdi Chrome ekledik. Artık Chrome'da kısa yollara da bassam, bunu sağa sola da sürüklesem herhangi bir şekilde öneri çıkmıyor. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bunu silelim. Daha çok test ederiz. Kayıtlı çalışma alanları. Kullanımı kolaylaştırdığını düşünerek eklediğimiz bir diğer özellik. Şimdi nasıl çalışıyor? Chrome 1, Chrome 2, bir de mesajlar uygulamasını açalım ve şuraya alt kısma koyalım. Geldim buraya. Çalışma alanları dedim. Mevcut düzeni kaydet dedim. Buna da test workspace olsun vs koyalım. Kısa yoluna da W'yu atalım. Buradan ikonları seçebiliriz. Bir sürü ikon var. Kaydet dedim. Aynı şekilde düzenleyebiliriz. Hatta buradan Chrome'a özel Chrome ve Safari gibi uygulamalarda buraya ekstra özel bir şey atayabiliyoruz. Ekstra özel bir değer atayabiliyoruz. Ne gibi? YouTube adresini mesela şöyle test amaçlı buraya koyalım. Kaydet dedim. Artık burada YouTube var. Kapattım. Şimdi her şeyi kapattım. W'ye atamıştık. Bastım. Pencerelerim kapalıydı. Açıldılar. YouTube değerini atamıştık. YouTube geldi. Mesajlar da buradaydı. Ve bu konuma yerleşti. Şöyle de test edebiliriz. Bunlar örneğin sağ alt kısımda olsunlar. Ve ben açmak istiyorum. Tekrar bastım. Tekrar aynı şekilde konumlarına yerleştiler. Hemen diğer özelliğimize geçelim. Kurallar. Uygulamalar açıldığında otomatik olarak seçilen pozisyona yerleşir. Snap yönetiminden eklediğiniz özel snap alanlarını kullanabilirsiniz. Yani burada gösterdiğim özel olarak eklediğimiz snap alanını burada kural olarak kullanabiliyoruz. Ama yine bir Chrome penceresi üzerine test edelim. Chrome'u seçtim. Gösterdiğim gibi arkadaşlar özel snap alanları adıyla test araya bir, ben bunu daha önce oluşturmuştum. İsterseniz bunlardan birini seçebiliriz hatta. Kural ekledim. Chrome buraya geldi. Chrome'u kapatalım. Chrome'u açıyorum. Chrome'u açtım ve direkt Chrome istediğimiz bölgede açıldı ve yerleşti. Bunu diğer monitörünüzde de kullanabilirsiniz. Çoklu monitör desteğimiz var. Son ekranlarımızdan artık yazılım güncelleme. Sparkle kullanıyoruz. Güncellemeleri kontrol ettiğimiz zaman şu anda son sürümün bu olduğunu ve daha yeni yüklenebilir bir sürüm olmadığını belirtiyor. Hakkında kısmında basit bilgilerimiz var. Şimdi size gösteremediğim satın aldığınızda ilk gelen onboarding pencereleri. Orada da bazı özelliklerden bahsediyoruz. Sonra işte trial versiyon kullanırsanız burada olan bir tane şey var. İşte ne kadar süreniz kaldı, satın almak ister misiniz gibi ibareler var. Şu anda gözükmüyorlar. Sitemize gidelim. Burada basit ve hızlı bir tanıtım videomuz var. İndir derseniz program indirilmeye başlıyor. 14 günlük ücretsiz kullanabileceğiniz kod ve bu şekilde. Burada yine özelliklerimizi anlatmaya devam ettiğimiz alanlar var. Neden Neotaylar kısmında ise size sunabileceğim tüm bilgileri burada veriyorum arkadaşlar. Ve benim inandığım bir şey var. Bir program eğer cidden gerektirmiyorsa abonelik çok saçma bir şey. Çünkü insanlar belli bir ücret ödedikleri takdirde bunun kullanım hakkını alabilmeleri lazım. Bakın hani çoğaltıp satmaktan bahsetmiyorum. O bir hırsızlıktır. O ayrı bir şey de.
Yani belli bir fiyat karşılığında ben bunu ödüyorsam ben bunu her ay sana ödemek zorunda değilim. Çok saçma bir şey. Ben de bu yüzden dolayı tek fiyat anlayışıyla satışa sunuyorum. Lemon kullanıyoruz. Güvenli bir ödeme sistemiyle direkt birçok sistemi destekleyerek satın alabilirsiniz. Bana mail de atabilirsiniz. Maillere cevap verdiğimden emin olabilirsiniz. Bugüne kadar birçok dönüş oldu. Onlar sayesinde güzel yerlere geldik. Çok teşekkür ediyorum. Mail de atabilirsiniz. Buradan gönderebilirsiniz. Hiç fark etmez. Aynı şekilde dediğim gibi 11 tane dil desteğimiz var toplamda. Bu kadar da arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.